að bjóða mér eitthvað. Það gaman að fylgjast með þessu listaverkefnum og hvað þú ert að gera. Ég sá að þú ert að útbúa þarna 2 stórar myndir. Getur eitthvað sagt mér til það? Já, þetta svona meira svona fantasíur eða svona leikur sem ég hugsa eiginlega svona út frá að því að nú er ég búinn að vera að gera myndir í vetur sem að ég kalla 40 árum síðar þó svo að ég sé þarna með gosnóttina sem slíka mikið í huga þegar bátarnir voru að sigla út úr höfninni í leiðinda veðri, það var hauga sjór og springingarnar á gosstöðunum til hliðar og ég fór að gera þessa myndir, byrjaði á þessu kvöldi 23. janúar í vetur og ákvað þá að reyna að halda einhverja svona litla sýningu kannski á 15-20 myndum og sem ég ætla að vera með núna goslokin og ég hafði hugsað mér að vera kannski með svona 10 myndir sem að sýna frá gosinu og síðan aftur kannski 10 myndir frá eyjum svona frá eyjun í dag. Þú ætlar að vera með sýningu núna? Ég ætla að vera með sýningu þarna í kringum goslokin, helgina, þá helgi og ég er búinn að svona fá jáyrði hjá Grétari Þórarins og vona bara að það gangi allt saman og það er frábær staður, það hefur enginn sýnt þarna áður, en staðurinn hann liggur svo vel fyrir. Stutt skemmtunum þetta er bara má segja í Skvísusundinu, þetta er næsta hús fyrir ofan Skvísusundið og er mitt á milli Surtseyjarstofu og byggðasafnsins, fiskasafnsins náttúrugripasafnið. Þarna verður straumur og þessar myndir sem varst að spyrja mig áðan, gosmyndir, þetta er svona goshverir og ég kalla þær tökum flugið, því að það er fyrri myndin sem ég gerði, þar er svona svífandi 2 manneskjur, karl og kona og seinni myndin sem ég er að mála núna, hún gæti þess vegna láta henni heita Kossin, því að það er gleðin sem að skín úr augunum sem að sýni það að þau eru sloppin frá sem sé heildaleiknum og svífa þarna loftin blá. Það er rosalega fallega myndir hjá þér. Það gæti verið það halda. Og ég er bara svo ánægður að fá að taka þátt í þessu með þetta og sjá þetta og svona, sjá hvað þú ert að gera. Þetta er stórkostlegt. Ja, takk fyrir. Það eru fleiri sýningar framöndan? Já. Það er búið að bjóða mér að sýna í Einarsstofu í október. Þar verð ég með vikusýningu við bókasafnið og svo veit maður ekkert hvað framtíðin ber. Ég hef nú ekkert verið með margar sýningar í gegnum ævina, ég hefur kannski 6-8. Seinasta sýning var 2010. Þá var ég bæjarlistamaður og sýndi þá eitthvað rúma 40 myndir í Agóges sem gekk mjög vel. Sú sýning eins og þessar sýningar hjá mér, það hafa bara gengið mjög vel. Ég er mjög þakklátur fyrir það hvað bæjarbúar hafa tekið mér vel. Þetta er frábær að stemma.